g'o. Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chaw, ceˇ haiˇ ceˇ sehˉ awˬ laˇ mvuhˇ miˬ paˆ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ca k'awꞈ piˇ laˇ ve. Teˇ yanˇ law k'o le, a pa caˬ ruˉ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ pa San Francisco ve Laˇ mvuhˇ miˬ paˆ ve caˬ hk'a ca laˇ ve htaꞈ pa taw le, caˬ hk'a kaꞈ ca g'awˬ caˇ leh k'ai chehˇ ve mehˍ. A pa caˬ ruˉ a nehˬ na htiˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ ve awˬ pa awˬ e mehˍ le, a pa caˬ ruˉ a mehˍ na htiˇ leh awˬ viˉ paˍ caˬ uˉ awˬ viˉ ma kehˉ naˬ k'o, ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ nyi awˬ teˇ hkui hk'aˬ gaˬ la-oˬ leh, saˍ caˬ hkaˇ bon a ciˉ haiˇ awˬ gaˬ la-oˬ mehˍ. บุญรอด teˇ taw gaˬ la le, ไร่บุญรอด k'oˆ ve le. Laˇ huˍ เชียงราย liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ suhˉ htaˇ teˇ suhˉ htaˇ vaꞈ dawˇ caˬ laˇ kuiˬ awˬ gaˬ la-oˬ ve mehˍ. Vaꞈ teˇ hkeh dawˇ caˬ laˇ ve mehˍ jaˇ, vaꞈ yehˇ nyi. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ chaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ca taˆ piˇ laˇ ve le. Naˉ peuˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh behꞈ lehˬ k'ai yaˇ-oˬ, hk'a leh cuˇ sawˍ peuˬ a yaꞈ. Yaꞈ nyi awˬ yawˇ ma mvuhˇ miˬ paˆ ve aˉ poꞈ veuꞈ a ve ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon kanˉ te kuiˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ vuiˬ feuˉ laˇ ve ceˇ, ma mvuhˇ miˬ paˆ ve ma aˉ poꞈ hehˉ le, ma mvuhˇ miˬ paˆ ve maˇ deˇ le awˬ ve ceˇ. Ngaˬ huiˉ maˇ awˬ yaꞈ nyi mawˇ le mawˇ g'awˬ laˇ leh taˆ la chehˇ a ve naˉ. Liꞈ hkawˇ k'o awˬ viˉ paˍ sawˉ lo k'a ve yoˬ. Laˇ huˍ saˍ caˬ hkaˇ bon ma yaꞈ nyi paw liꞈ hk'e yoˬ yaˇ-oˬ. Nyi ma paw liꞈ, hpu kuˉ piˇ maˇ paw liꞈ kaꞈ nyi ma paw liꞈ. Ngaˬ g'a vuiˬ caˍ ve, kaꞈ hpehˇ teˇ hkehˇ kaꞈ ngaˬ g'a vuiˬ taw piˇ ve. Cuˇ nyi laiˉ bon lawˇ tcuhˉ maˍ laˇ le. Haꞈ cuˇ nyi le baˆ awˬ lawn. Oˬ, nyi le tcuhˉ teˇ g'a mawˬ. Naˉ teˇ te chehˇ leh, kaoˬ laˬ teˇ hkehˇ kaꞈ ngaˬ g'a vuiˬ caˍ piˇ ve yaꞈ nyi saˍ caˬ hkaˇ bon a. Kaoˬ laˬ teˇ hkehˇ vuiˬ a leh nyiˇ g'aˇ caˇ ve, awˬ hkehˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Kaoˬ laˬ teˇ hkehˇ, kaoˬ laˬ teˇ hkehˇ leh awˬ mvuh ku le, awˬ mvuh ku, awˬ mvuh ku caˇ ve, awˬ teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ caˇ ve le. Kaoˬ laˬ teˇ hkehˇ yuˬ leh teˇ geh caˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve awˬ chi hk'e k'ai ve le. Nawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ mehˍ. Saˍ mvuh ku k'aˇ le nehˬ. Saˍ mvuh ku g'uiˬ dawˬ aˉ ve le yaꞈ shawˉ naꞈ. Mawˇ viˉ paˍ paˇ awˬ caˇ ve, te leh kaꞈ hpehˇ teˇ hkehˇ ca shaˍ dawˬ e te ve a, poˬ htawˇ chawˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh, nawˬ huiˉ ma chawˇ e ve chaw hk'e le hpehꞈ leh chawˇ e te laˇ le ce yaw k'oˆ leh, haꞈ daꞈ puiˉ ngaw ngaw te k'o shu kaꞈ chawˇ e ve kuiˬ la leh k'oˆ laˇ ve le yaw. Dawˬ maˇ gaˬ mvuhˬ nawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ pawˇ dawˬ a dawˇ ve chawˇ jaˇ law. Saˍ caˬ hkaˇ bon kaˇ g'aꞈ chehˇ ve, ngaˬ mui a ve, hk'e te leh Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ soˍ maˍ laˇ ve naˉ. Hk'aˬ nyi na liꞈ hk'aw gaˬ heˆ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a ciˉ sehˉ a. Laˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ mehˍ le, Laˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ. Awˬ nyi ma na yoˬ le na yoˬ. Yawˇ nuˇ awˬ ca taˆ la tuˬ yoˬ le, yawˇ maˇ teˇ caˇ kaꞈ. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon te puiˉ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ paˇ awˬ taˆ leh nuˇ awˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ le ci sehˉ hpaw taˆ peuˬ pehˇ k'o, yawˇ maˇ teˇ caˇ k'awꞈ taˆ leh co paˇ awˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve le, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ piˇ laˇ ve. Yawˇ maˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le na yoˬ teˇ caˇ. A pa caˬ lonˉ awˬ shaˍ ma yoˬ le, a pa caˬ lonˉ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ teˇ geh pawˆ daꞈ leh le, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a ka taˆ laˇ ve yoˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le. Mehˆ hawˍ awˬ pon maˇ veuꞈ gaˇ oˬ dawˇ leh le, taˇ g'awˇ baˬ mehˍ daꞈ heꞈ ve law k'o le, shu maˇ g'a veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ piˇ. Chi ve lehˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ ve ceh maˇ heˆ le chaw te piˇ ve le. Maˍ piˇ ve teˇ te leh awˬ g'uˇ piˍ maˇ bvuhˇ ve law k'o g'a meuꞈ chehˇ ve law k'o le, yawˇ kaꞈ na maˇ g'a naˉ. Hk'e k'o kaˆ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh shu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ maˇ g'a veuꞈ kaˆ jaˇ leh yawˇ g'a hkanˍ chehˇ a ve law k'o kaꞈ le, maˇ hpehꞈ ve yoˬ le, maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, naˉ le mawˬ k'o ceh tawˇ hkawˇ ceh maˇ hpehꞈ le. G'a te piˇ ve, awˬ meuꞈ ve law k'o awˬ g'a caˍ piˇ ve le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw law k'o, veuꞈ k'aˉ maˇ g'a veuꞈ law k'o maˇ g'a veuꞈ ve htaꞈ le g'a feuˉ piˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ maˇ g'a veuꞈ ve, k'o nyi te chehˇ a laˇ k'o nyi ma naˉ le. Hk'e k'o maˇ g'a veuꞈ ve chaw law k'o g'a feuˉ piˇ ve, awˬ suhˉ k'o veuꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ veuꞈ ve teˇ daꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ shaw hpoˆ leh le maˇ g'a veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve. Bon hk'aˬ ma maˍ puiˉ kaꞈ le, shu meuꞈ jehˇ a leh maˇ caˍ piˇ ve law k'o le, na maˇ g'a ceˇ bon hkawˇ kaꞈ le meuꞈ jehˇ a leh na tcuh k'o naˉ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ pehnˇ ve, chi ma ma k'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ te piˇ ve law k'o, maˇ biˇ lawꞈ ve yoˬ le, maˇ na g'a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ma yaˇ kaꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ lo. Kaˇ chi teˇ hkeh tawˍ laˇ ve teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. A lo, ve awˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ le. Nyi sheˍ le, yaꞈ nyi chaw mvuhˇ cha kaꞈ maˇ tsuhˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ kaˇ g'a kaꞈ sha jaˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te a dawˇ k'o haˆ g'a te ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon cawˬ sheˍ naˍ maˇ cawˬ, naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Chehˇ chehˇ k'o kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ hkawꞈ ha pa yehˇ peuˬ aˉ leh suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'awˇ nyi k'awꞈ yehˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˍ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le, awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ k'a ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ k'oˍ k'ai ve gehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la naˉ. Yoˬ le, ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ hpu shi peh jaˇ leh te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ puiˉ ve hpehꞈ ve, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve le, taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve hk'a suh, awˬ kaꞈ lehˉ lo cuˬ tcuhˉ ve le, choˬ paˇ oˇ paˇ cuˬ tcuhˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ sha jaˇ leh te ve maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve mehˍ. Ngaˬ huiˉ maˇ bon maˇ g'a maˍ toˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn le, ngaˬ huiˉ maˇ awˬ te piˇ ve teˇ ceuˬ naˉ. Hpehꞈ sha mehˍ mehˍ le. Caˬ hk'a ca taˆ caˇ la chehˇ ve le. Le, a pa caˬ lonˉ caˬ hk'a caˬ laˇ k'oˆ laˇ leh, caˬ hk'a ca yuˬ la ve le, cawˬ taˆ la leh awˬ nyi hpawˇ le. Teˇ hpawˇ k'o ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ yuˬ ve le. Yuˬ leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yuˬ piˇ ve, nyi hpawˇ teˇ hpawˇ lo k'o, taˆ la leh caˬ hk'a kaꞈ ca yuˬ la cawˇ leh le. Caˬ hk'a chi awˬ ngaˬ pa ngaˬ e le. Le, hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e taˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui cawˬ ceˇ hehˉ viˉ awˬ kaˬ la awˬ le. Yoˬ, ceˇ shehˆ awˬ hk'e te mehˍ le, ceˇ shehˆ awˬ. A hpui ceˇ shehˆ awˬ le, yaˇ paˍ ไลฟ์สด te chehˇ ve a pa oˬ, yaˇ paˍ ve โทรศัพท์ a pa te laˬ law. Eˬ, le taˆ la chehˇ ve mehˍ. Ceˇ hehˉ awˬ teˇ gaˬ yuˬ le chi kaꞈ ceˇ hehˉ awˬ. Teˇ naˍ riˍ le g'a k'o k'ai hehˉ teˇ naˍ riˍ le. Yaꞈ nyi awˬ kaˇ yehˇ g'a ve mehˍ le, kaˇ yehˇ g'a ve. Kaˇ teˇ hkeh oˇ ve shiˉ ca te leh awˬ, nyi suhˉ g'a te lo le, shiˉ ciˉ te kaꞈ. Chi teˇ hkui ceˇ hehˉ awˬ ceh tiˉ heꞈ mehˍ le, ceˇ hehˉ awˬ. Chaw ve a ma k'oˆ le, chaw คาเฟ่ Laˇ liˇ taˍ teˇ caˇ hpawˇ taˆ la chehˇ awˬ ve le. hk'a fehˇ gaˬ la ve yoˬ le chi teˇ hk'aˇ. Teˇ naꞈ taˇ la te ve le hk'e kaꞈ. Liꞈ hkawˇ hpaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le, ehˉ hpaw taˍ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ mehˍ. Teˇ hkawˇ teˇ hkui jaˇ haꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ nawˬ te ve kanˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ cawˇ jaˇ ceˇ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ gaˬ la piˇ le. Gaˬ la piˇ le ngaˬ hui daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ dawˇ leh awˬ hk'e te ve kaꞈ daꞈ law k'o le. Chi ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ te taˇ piˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ te taˇ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ ve kaꞈ g'a daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Daꞈ ve hpawˇ g'a dawˇ leh g'a te k'ai ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma hk'aˇ suh ceh te gaˇ dawˇ law k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui te taˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve a loˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le hk'e ve k'o, a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e te gaˇ ve hk'e le te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ hk'e dawˇ chiˇ gaˇ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh te ve pa taw le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve le. Oˇ hk'e ve law k'o awˬ bon g'a ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ bon g'a maˇ hpehꞈ naˉ. A ma te kaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh laˇ maˇ heˆ leh ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ leh te k'ai k'o maˇ hpehꞈ ve le a ma kaꞈ. Yoˬ le, hk'e k'o chi awˬ ba yaˇ kaꞈ le chaw teˇ hk'aˇ awˬ shaꞈ caˬ hkaˉ bon k'ai mehˍ. Maˇ tawˆ la mawˬ. Maˇ tawˆ la mawˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ nyi mehˍ. Teˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma suhˉ peuˬ teˇ nyi tehꞈ ngaˇ nyi k'o kanˉ g'a te leh, maˇ taˇ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ taˆ la ve. Suhˉ peuˬ teˇ nyi leh ngaˇ nyi k'o, laˇ htaꞈ ba kanˉ te ve le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, a shu yawˇ mawˇ yawˇ kanˉ te ve hk'aw, yaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ pon k'awꞈ te ve naˉ. Teˇ suhˉ ve awˬ suhˍ nyi hk'a dehꞈ te chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve te leh awˬ hk'e hpu g'a maˇ tuˬ te tiˉ k'o g'a maˇ jaˇ le, ca maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e teh hawˇ ve maˇ cawˬ leh le. Oˇ awˬ shu ca na hawˇ la ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ heuˆ gaˇ law k'o awˬ bon g'a te ve le. Awˬ bon g'a te ve naˉ, bon te htaˇ bon g'a ve k'o le. Hk'aˬ hk'e te k'o hk'e g'a ve le, ngaˬ hui a ma shiˍ k'o hk'e g'a g'uiˬ ve k'oˆ ve le, shaꞈ caˬ hkaˉ bon shiˍ ve hk'e nawˬ g'a g'uiˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ g'a cawˬ ve le. Yaꞈ nyi chaw g'uiˇ taˇ laˇ k'o, haiˉ k'awꞈ g'a k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e htu mehˍ le. A mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ ve le. Shawˉ teˇ naꞈ hkawꞈ naˍ liꞈ hk'aˇ kaꞈ taˆ la ve mehˍ le, chaw ceh tiˉ gaˬ sheˍ. Hk'e k'o, i jaˇ ve chaw awˬ pon te piˇ ve chi hk'e, G'uiˬsha htaꞈ te taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve, te g'a ve hk'aˇ suh ceh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ chi awˬ ma kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o haˆ g'a te k'ai ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ haˆ g'a te ve awˬ yanˇ g'a htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, awˬ yanˇ g'a htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ yanˇ leh laˇ k'o, dawˇ a ve, te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ le. Dawˇ a leh maˇ te ve law k'o dawˇ a ve ceh hpehꞈ ve le. Hk'e k'o dawˇ g'a k'o g'a te ve le. Dawˇ g'a leh te htaˇ e leh dawˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la g'a ve mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o dawˇ a ve ceˇ shaˍ chi hk'a bon, yaꞈ hk'aˇ maˇ te, maˇ te k'o g'a-oˬ laˇ. Chi hk'e te dawˇ a ve, oˇ hk'e te dawˇ a ve ce leh teˇ hpaˍ k'o, a lo ngaˬ hk'aw veuꞈ k'aˇ peh jaˇ k'oˆ ve le. Peh jaˇ kaꞈ k'ai tehꞈ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. A hpa keu piˇ ceh hpehꞈ leh neˇ yehˇ maˇ g'a laˇ law k'o hk'e, shuˉ keu kaꞈ maˇ g'a, maˇ te maˇ g'a lo hpa pehˉ keu hk'e ceh hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te leh, ngaˬ hui maˇ yehˇ g'a ve teˇ moˍ le. Daꞈ a shiˍ ve shu yehˇ g'a law k'o yuˬ piˇ law k'o oˇ ve awˬ bon awˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˬ a shiˍ htaˇ ngaˬ hui haˆ g'a te ve le. Teˇ nyi k'o mawˇ a laˇ k'o, chi hk'e le te gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Chaw oˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ, kaˇ kaꞈ maˇ gaˬ gaˬ-oˬ le. Chaw naˬ oˇ naˬ te k'o, hk'e tcuhˉ naˬ cawˬ naˬ te laˇ, oˉ k'oˍ naˬ te laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ heh shiˍ htaˇ le, haˆ g'a te ve le. Awˬ g'aˇ haˆ g'a hiˉ yuˬ ve, ngaˬ kaꞈ haˆ g'a hiˉ yuˬ a ma te le k'oˆ k'o, a shaꞈ 50 hpaˇ awˬ lawn le. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ la paˇ neˇ yoˬ le. Suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ teˇ chaw law. Hk'e k'o, a shaꞈ maˇ laˇ k'o chaw yaˇ chi k'ai dawˇ a k'o, oˇ hk'e haˆ g'a te k'ai le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ kaꞈ taˇ te mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e awˬ bon maˇ g'a le. Oˇ hk'e maˇ daꞈ ve te k'o maˇ daꞈ ve g'a ve, daꞈ ve te k'o daꞈ ve g'a ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o awˬ bon g'a ve pa taw leh a haˆ te le. Teˇ g'aˇ le le a shuˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o, chaw yaˇ chi awˬ meuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ keu piˇ kaꞈ yawˇ maˇ na g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ teˇ hkehˇ keu caˍ piˇ a k'o yawˇ kaꞈ g'awˇ peˍ bvuhˆ la ve le. Haiˬ bvuhˆ bvuhˆ a laˇ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ na tuˬ ve สมาธิ cawˬ ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ k'ai ve naˉ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, naˬ gawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve le, awˬ meuꞈ chehˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˍ maˇ taw piˇ piˇ te chaw hk'e g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu piˇ kaꞈ yawˇ te maˇ g'a le. A ma te le k'o, te tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, g'awˇ peˍ kaꞈ k'awˇ e te a law k'o hk'e, chi na ve teˇ kaꞈ maˇ heˆ kuiˬ tiˉ dawˇ k'ai na k'ai ve le. Hk'aˬ hk'e te k'o g'a bvuhˆ tuˬ naˍ, oˇ hk'e dawˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, maˍ ve chi awˬ ceuˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw saˍ laꞈ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, te tawˆ la ve, te tawˆ la ve taˇ heꞈ leh awˬ hk'e maˍ ve, maˍ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ chi kaꞈ g'a cawˇ daꞈ cawˇ ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e maˍ ve ceh tiˉ te kaꞈ shu awˬ pon awˬ bon maˇ g'a le. Shu hkui htiˇ poˬ tuˬ k'o hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui maˍ ve kaꞈ te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkui daꞈ g'a cawˇ daꞈ piˇ ve naˉ. Nawˬ paˇ, oˇ ve ดนตรี liꞈ hkawˇ hk'aˬ te ve le nawˬ? ดนตรี liꞈ hkawˇ g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ k'oˆ ve, hk'aˬ ve hk'aw keu ve le. Chi ngaˬ ve aˬ, chi hk'aw keu ve laˇ. Chi hk'e te cawˬ k'o nawˬ kaꞈ hk'aˬ keu ve le. Coˇ keu ve yoˬ. Coˇ keu k'o coˇ ve aˉ g'a ve. Chi nawˬ keu laˇ cawˬ e leh k'o ve chaw. Message teˇ hk'awꞈ laˇ. Cawˬ k'o chaw hpaw nyi k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ pfuhˍ k'a nyi a le. Saˍ caˍ hkaˉ bon mvuhˇ g'a te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ hk'a dehꞈ nyi a leh k'a. Liꞈ hkawˇ, message liꞈ hkawˇ toˉ k'o cawˬ ดนตรี k'oˆ ma. ดนตรี kaꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ suh keu a ve yoˬ k'o nawˬ. A suh htaˇ nawˬ yuˬ tawˆ ve le. Liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'a maˍ laˇ mehˍ. Teˇ maˬ chiˇ a maˇ g'a ve chaw, duˇ keu tuˬ a shu daꞈ. Teˇ pawˆ chaw ceˇ ha gaˬ la law le. Ceˇ ha gaˬ la ve mehˍ. Laˇ chaw hpaˇ teˇ tawˆ, maˇ liˇ hk'aiˬ teˇ tawˆ gaˬ la law mehˍ. Liˇ hk'aiˬ, liˇ hk'aiˬ, liˇ hk'aiˬ hk'aˇ chaw kaꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ. Maˇ liˇ hk'aiˬ dawˇ nawˇ k'oˆ yoˬ. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ caˬ shiˉ pfuhˍ leh saˍ laꞈ ma, ma meh leh saˍ ma g'aˆ dawˇ leh, g'aˆ shaˍ te caˍ laˇ, ngaˇ shaˍ fawˆ caˍ laˇ ve, aˉ pawˆ e caˇ caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ piˇ le. Yawˇ k'oˆ leh haˉ laꞈ k'oˆ laˇ chehˇ mawˬ le. A suh teˇ suhˉ kaꞈ, a suh teˇ suhˉ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn, suh hk'aw kaꞈ loꞈ la mawˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'a lehˬ gu hehˇ mehˍ, saˍ caˬ shiˉ pfuhˍ teˇ caˇ kaꞈ. loꞈ la leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ piˇ la le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˇ ciˉ pehˍ k'a muiˬ htaˇ la k'o liꞈ hkawˇ k'a maˍ piˇ la mehˍ le. Maˇ mawˬ k'o chi teˇ maˬ hpaw. Cawˇ neˬ keu-a neˬ nawˬ k'o maˇ heˆ kuiˬ htawnˍ ma k'o. Teˇ hkui sheˍ chaw cawˬ ve law nawˬ piˇ laˇ ngaˬ hpaw leh k'a jawˬ a suhˉ htaˇ kaꞈ maˇ taˆ gaˬ heˆ leh, aˉ yaw k'ai a sheˍ. Liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'a maˍ laˇ tuˬ ti ca chehˇ ve. Yaꞈ nyi mvuhˇ naˆ ve awˬ hk'a dehꞈ maˇ naˆ le. Mvuhˇ kehˬ a law mehˍ le chaw ceˇ hehˉ a. Na leh teˇ taw mvuhˇ kehˬ a law. Nawˬ mehˍ ca teˇ taw teˇ k'awꞈ cuˇ naˆ leh te a leh, mvuhˇ fiˉ cuˇ duˬ leh, oˇ nawˬ na hpawˇ kaꞈ laˬ chehˇ leh neˬ, baˆ liˇ hk'aiˍ kaꞈ le, baˆ liˇ hk'aiˍ teˇ taw kaꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ k'awꞈ laˬ awˬ lawn mehˍ le chi teˇ taw, iˉ kaˆ kaꞈ nehˆ leh te a mawˬ le. Iˉ kaˆ kaꞈ nehˆ leh te a law ceˇ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ nehˆ a ve le yaꞈ k'aw jaˇ sheˍ. ดอยหลวง yehˬ ดอยหลวง gaˬ la le teˇ pawˆ yehˬ ดอยหลวง. Nawˬ ve awˬ hk'e te nyi chehˇ hk'aˬ hk'e te k'oˆ le. Ca maˇ mawˬ ve, mawˬ zuhˬ jaˇ leh nawˬ mawˇ kaꞈ. Maˇ mawˬ k'o YouTube hk'aw ve hpaw maˍ piˇ k'o nawˬ kaꞈ maˇ te chi hk'e k'awꞈ te-o. Sheh maw maw te chehˇ ve awˬ yanˇ shu a. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ paˍ nawˬ yoˬ. Cawˬ g'a g'aˇ hteꞈ taˇ piˇ cawˬ piˇ. Suh hk'aˇ maˇ g'a ve. OK. Hk'e yaˇ 150 baˬ mehˍ, hk'aˬ lo k'ai ve le ceˇ, ceˇ shaˉ awˬ k'ai chehˇ ve. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Leh hpehꞈ bawˬ ve, mehˆ g'uˇ yaˇ ve chi hk'a peu-eˬ, yawˇ gaˬ la leh ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Ngaˬ chehˇ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ hpawˇ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Tcuh hu jaˇ. Tcuh hu jaˇ ve chaw maˇ te g'a maˇ hpehꞈ. Pa nawˇ ma haˉ g'a g'uiˇ luˬ e naˉ. Tcuh hu jaˇ htaˇ k'o nawˬ liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma k'a daꞈ. Na maˇ g'a ve le. Chi hk'e yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a peuˬ g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi daꞈ k'o shawˍ k'o k'o, chaꞈ tuˬ hk'e lawˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, g'a peuˬ g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Hpu shi mehˆ hpu tiˉ hpehꞈ peuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ve peuˬ kuiˬ ha hpawˇ leh, ngaˬ htaꞈ oˇ g'a piˇ laˇ paˍ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ te pawˆ leh, ngaˬ htaꞈ oˇ g'a piˇ laˇ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve peuˬ kuiˬ ha hpawˇ leh, ngaˬ htaꞈ oˇ g'a piˇ laˇ paˍ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ te pawˆ leh, ngaˬ htaꞈ oˇ g'a piˇ laˇ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ gaˇ laˇ ve. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ lawn le, aˉ k'aꞈ yehˬ gaˬ laˇ mehˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Piˇ shaˍ. Tcuh piˇ yaꞈ ceˇ yoˬ. Yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na shaˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, Hk'aˬ k'ai ve le ceˇ nawˉ, ci sehˉ awˬ lawn miˬ miˬ tcuhˉ awˬ k'ai te ve mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ca yuˬ k'oˍ piˇ leh, a pa caˬ lonˉ lawn miˬ paˉ oˬ ve caˬ hk'a saˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le, caˬ hk'a kaꞈ ca yuˬ caˇ e leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ taˆ leh nawˉ paˉ awˬ ca piˇ ve mehˍ. Ci sehˉ awˬ, ci sehˉ awˬ yaꞈ nyi. Ngaˬ k'awꞈ k'ai, ngaˬ k'awꞈ k'ai a lawn, ngaˬ k'awꞈ k'ai shaˍ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a k'ai ve. hkawˇ ehˉ na guiˇ sheˍ mehˍ le, liꞈ hkawˇ ehˉ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chi shehˆ awˬ taˆ la chehˇ ve mehˍ le, chi shehˆ lo le. Chi shehˆ lo taˆ la chehˇ ve le. Mawˇ a ciˉ ca yuˬ k'oˍ piˇ la leh le, mawˇ veuꞈ ciˉ ca yuˬ k'oˍ piˇ la leh. Face blue smiling. Ceˇ hehˇ lo gaˬ la leh awˬ chi teˇ hkui a, ปตท. le na leh teˇ hk'aˇ ปตท. teˇ pawˆ aˉ k'aꞈ yehˬ lo k'awꞈ laˬ chehˇ ve le. Aˬ teˇ hkui k'o gaˬ ve yoˬ le. 11 naˍ riˍ hk'e k'o gaˬ hehˉ le nawˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shiˉ laiˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e Sawˉluꞈ k'a taˍ ve yoˬ le. Sawˉluꞈ. Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e nyiˉ kaꞈ nyiˉ puiˉ jaˇ ve mehˍ le. Yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e nyiˉ caˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ dawˇ saˍ kehˍ hpawˇ lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le. Chaw teˇ hpaˍ law k'o yawˇ jeh ca nyiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ dawˇ saˍ kehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ca nyiˉ piˇ yawˇ kaꞈ yehˬ k'a hu g'a ve le. Yawˇ ve awˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e nyiˉ caˇ ve le, nyiˉ caˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu te maˇ g'a, yawˇ mehˆ shiˍ maˇ daꞈ leh le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˉ a laˇ k'o awˬ hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ heh jaˇ le. Awˬ caˇ awˬ ma nyiˉ kuiˬ puiˉ ve naˉ. K'o teˇ pawˆ k'awꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai shaˍ mehˍ le. Ngaˬ mawˇ kaꞈ meuˇ geuˬ nyiˉ lehˉ peuˬ law. Cuˇ suhˍ baˬ shaˍ. Ngaˬ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ te k'oˆ le. Kawˇ gaˇ daꞈ na ve hk'a dehꞈ cuˇ suhˍ baˬ. Ngaˬ mawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˬ peuˬ leh teh laˇ ve law. Ngaˬ vuiˬ taw laˇ ve te kaꞈ. Nawˬ vuiˬ taw laˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˬ peuˬ law laˇ. Ngaˬ k'o kanˉ teˇ g'aꞈ chehˇ leh, ngaˬ กาแฟ vuiˬ taw laˇ te, yawˇ tiˉ dawˬ peuˬ law. Saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'a piˇ ceˇ. Saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon teˇ pawˆ tcuhˉ maˇ g'uˇ leh k'a hpehꞈ ve yoˬ naˉ. กาแฟ vuiˬ ve kaꞈ chawˇ jaˇ law le yaꞈ nyi. Nyiˇ g'aˇ te laˬ ve leh awˬ hk'e กาแฟ kaꞈ haꞈ daꞈ jaˇ law dawˇ kawˇ le. กาแฟ kaꞈ chawˇ te keu taw laˇ law. Pehˇ g'uiˬ mehˍ le pehˇ g'uiˬ. Pehˇ g'uiˬ tehꞈ tehꞈ le naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shuˍ le. Teˇ pawˆ le k'o awˇ chi baˬ peuˬ k'oˆ leh maˇ heˆ law le. Teˇ pawˆ le k'o awˇ chi baˬ peuˬ k'oˆ leh maˇ heˆ heˆ ve law. Heˍ laˇ ve law. Yaꞈ nyi awˬ hk'e saˍ ma na hkaˇ bon vuiˬ taw laˇ leh a ma kaꞈ g'a dawˬ ve le. Ngaˬ g'a dawˬ teˇ htaˇ kaꞈ yawˇ dawˬ peuˬ law. Teˇ kaꞈ k'awꞈ paw k'awꞈ paw chawˇ jaˇ law. กาแฟ maˇ heˆ k'o yoˬ. กาแฟ maˇ heˆ ve yoˬ. Maˇ te le oˬ. ถอย อย่าถอย G'a g'a le. Saˍ laˍ sheˍ laˇ paˇ ve k'awꞈ k'ai mehˍ teˇ pawˆ. Liꞈ hkawˇ na k'ai le, yaꞈ nyi a le. Yaꞈ nyi awˬ bon yehˬ maˇ k'ai leh awˬ hk'e, chaw liꞈ hkawˇ na k'ai sheˍ le. Chi ve ehˉ htawˇ pui k'ai ve, a yoˬ, teˇ maˬ nawˬ kaꞈ g'a law ne. Awˬ shaˍ hawˬ ve suh ve, awˬ miˇ ma a ve awˬ lawn pfuhˍ liꞈ hkawˇ k'a laˇ leh. A yoˬ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ne. Maˇ nawˇ le, mvuh jaˇ ve liꞈ hkawˇ leh, k'a paˍ shiˍ hpaˇ kaꞈ nyi le, k'a paˍ shiˍ hpaˇ kaꞈ mawˇ leh. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ chi 30 40 hk'awꞈ gaˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ moˍ yoˬ le. Oˇ htaˇ k'o k'a g'a ve teˇ hkui maˇ k'a g'a law le. Liꞈ mehˆ cawˬ teˇ k'awꞈ k'a g'a le. Maˇ cawˇ law nyi. Awˬ shaˍ hawˬ ve suh ve ehˉ kaꞈ, gu chaweh te laˇ shu teˇ maˇ gaˇ law ceˇ. Awˬ peˍ awˬ jaˇ ve kaꞈ, awˬ tuˬ te maˇ g'a-oˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ peꞈ k'ai ve suhˉ ve ehˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ piˍ le, teˇ hkui sheˍ liꞈ hkawˇ piˍ hpaw laˇ. Yaꞈ nyi chaw teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpaw laˇ mehˍ. Oˇ, chi kaꞈ hk'oˆ nawˬ na te chehˇ la nyi kaꞈ duˇ a lo. Iˉ kaˆ duˇ a leh laˇ. Ngaˬ nawˇ poˍ k'ehˉ a leh. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, nyi a k'o guiˇ toˇ la ve a kaꞈ shuˍ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ k'oˆ le, aˬ htoꞈ ma te ve kaꞈ, guiˇ toˇ ve hk'e le dawˇ a leh te k'o, piˍ ve law k'oˆ le le. Maˇ bawˬ ve naˉ. Kanˉ te heh hk'aw k'ai hk'awꞈ k'ai kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, guiˇ toˇ e ve hk'e le dawˇ a taꞈ le. Oˇ hk'e law k'o piˍ jaˇ ve mehˍ. Kanˉ te ve chi awˬ piˍ gaˇ law k'o, guiˇ ve hk'e le g'a dawˇ a leh te ve. Oˇ hk'e k'o te kaꞈ te maˇ bvuhˆ puiˉ ve le. Awˬ g'aˇ maˇ peuˬ ceh maˇ bvuhˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ guiˇ ve hk'e dawˇ a taꞈ le. Oˇ hk'e k'o, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ naˉ. Kanˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve le, awˬ g'aˇ hehˇ ve. Kanˉ te ve kaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve k'oˆ maˇ ne. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh te ve k'oˆ maˇ ne. Oˇ hk'e dawˇ law k'o, kanˉ te ve chi kaꞈ huiˍ jaˇ le. Huiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a, awˬ hk'oˆ a kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ k'o, ha lehˬ puiˉ k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ suh kaˆ suh te leh buiˇ chuˇ buiˇ nuˬ te chehˇ k'o lehˬ, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ ceˇ mehˍ le. Dawˇ a nyi mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ law k'o, oˇ hk'e g'a te ve le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve heuˆ gaˇ law k'o, awˬ hk'e nyi ma hk'a sha sha g'a te chehˇ ve yoˬ le. Meh caˇ awˬ kaˬ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, meh caˇ awˬ le. Leh bon paˍ viˉ bawˆ yaˇ miˇ haˉ naˆ daꞈ kuiˬ awˬ kaˬ la mehˍ. Yaˇ miˇ haˉ Facebook hk'aw ve yaˇ miˇ haˉ naˆ daꞈ kuiˬ. K'awꞈ teˇ tawˍ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ma hk'e te leh, meh caˇ tcuh k'oˆ lo meh le, meh caˇ tcuh. Meh caˇ tcuh mehˍ mehˍ le chi awˬ hk'e meh caˇ shiˉ yuˬ mehˍ le. Meh caˇ shiˉ yuˬ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meh faˉ lonˉ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hteuˆ htaiˍ hpawˇ chehˇ law k'o chaw laˬ ve le. Oˇ saˍ laꞈ taˇ hpaw maˍ laˇ nawˬ ve a. Chi hk'e teˇ tawˆ la k'o, hk'aw hk'aw te kaꞈ. Ve paˍ saˇ loꞈ ve. Teꞈ caˆ yehˇ g'aꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ kaꞈ. Chaw Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e yawˇ mehˆ shiˍ maˇ daꞈ kaꞈ nyiˉ puiˉ jaˇ ve le, nyiˉ caˇ ve, nyiˉ puiˉ jaˇ. Teˇ maˬ k'o awˬ hk'e ngaˇ g'aꞈ biˇ puiˉ jaˇ mehˍ le yoˬ. Liꞈ hkawˇ g'aꞈ k'a puiˉ jaˇ. Liꞈ hkawˇ g'aꞈ k'a puiˉ jaˇ. Teˇ g'aꞈ hteˇ puiˉ jaˇ. Teˇ g'aꞈ hteˇ puiˉ jaˇ leh hk'e te leh, awˬ hkawˇ a na nyi k'o lehˬ, hkawˇ faˍ lawˬ lawˬ cawˬ ve, teˇ hpaˍ law k'o lehˬ hkawˇ faˍ ve le yoˬ. Yawˇ chi teˇ hkui chaw haˍ te a ve ceˇ, chaw haˇ ve. Chaw haˇ paˍ le. Chaw haˇ paˍ ceˇ haˇ ve ceˇ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceˇ haˇ ve mehˍ, yawˇ yaˇ kaꞈ sehˆ g'aˇ cawˬ ve mehˍ. Awˬ htaiˍ yawˇ ngaˇ biˇ leh, paˍ faˉ lonˉ teˇ hkeh biˇ g'a ve k'oˆ ve. Paˍ faˉ lonˉ teˇ chi awˬ kiˇ lo naˬ cawˬ law ceˇ. Yawˇ biˇ g'a ve ngaˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ co ngaˇ biˇ caˇ laˬ ve maˇ biˇ g'a cawˬ le. Yawˇ biˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ve le. Paˍ faˉ lonˉ nyi chi awˬ kiˇ lo naˬ dawˇ nyi. Yawˇ teˇ pawˆ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve le, ngaˬ co ngaˇ hk'a geh piˇ leh, a lo hpawˇ hpawˇ hpawˇ, chaw yaˇ chi g'a beuꞈ a laˇ k'o, mehˆ kaꞈ baˆ mawˬ mawˬ k'ai ve law k'oˆ laˇ ve. Beuꞈ a laˇ k'o mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ yoˬ mehˍ le, chaw yaˇ chi mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ mehˆ shiˍ teˇ k'o hk'a leh maˇ daꞈ ve le, hk'a leh maˇ mawˬ naˉ. Hk'e k'o leh yawˇ k'oˆ leh g'a k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ g'a k'awꞈ beuꞈ laˇ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ k'ai ve k'awꞈ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ haˇ laˇ ve le. K'ai jaˇ ve naˉ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ le, yawˇ jehˬ k'ai ca nyiˉ k'o le. Ngaˬ hui te la puiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ k'ai leh awˬ ca nyiˉ piˇ le, yawˇ jehˬ yawˇ saˉ laˇ pa shaꞈ chehˇ mehˍ le. Saˉ laˇ pa shaꞈ k'ai k'o awˬ hk'e, Sawˉluꞈ na piˇ nyi le, kawˆ lawˉ kaꞈ shaˍ le Sawˉluꞈ. Nyiˇ ca paˍ k'oˆ piˇ k'o nawˇ na chehˇ ve. Sawˉluꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e, Yaˇbeˍ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, nyiˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Nyiˇ ca paˍ nyiˇ puiˉ jaˇ ve, awˬ caˆ awˬ ma nyiˉ ve le, nyiˇ a k'o na e ve, mehˆ a ve awˬ caˆ naˍ ve le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ suh ma pehˍ oˇ ma pehˍ maˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'a dehꞈ te nawˬ k'oˆ a ve hk'e le te nyiˉ laˇ ve yoˬ. Neˇ hui lawˬ piˇ ve aꞈ cuˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ bon te ve kaꞈ teˇ ceuˬ te ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha lo awˬ lawn k'oˆ a kaꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ. Tiꞈ awˬ lawn k'oˆ a yawˇ k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ le. Tiꞈ hteˇ kaꞈ hteˇ puiˉ jaˇ, liꞈ hkawˇ a k'a puiˉ jaˇ ve, naꞈ uˉ a te ceuˬ jaˇ ve. Hk'e k'o taˇ law k'o hk'e ca nyiˉ le, yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ ca nyiˉ piˇ law k'o hk'e nyiˉ hpu g'a piˇ mehˍ le, yawˇ a ciˉ ciˉ g'a piˇ a ve. Oˇ hk'e k'o yawˇ kaꞈ g'a caˇ, miˇ yaˇ kaꞈ g'a caˇ ve naˉ. AIS Fiber เน็ตบ้านที่ทุกคนมั่นใจและต่อเนื่อง A kaꞈ suhˉ teˇ suhˉ ca nyi a le. A suhˉ teˇ suhˉ nyi a leh k'awꞈ na ve a nyi heh hk'aw hk'awꞈ k'ai leh teˇ hpawˆ k'awꞈ na law le. Awˬ yanˇ cawˬ k'o ca k'awꞈ nyi gaˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve liꞈ hkawˇ ceˇ. Hk'aw hk'e, saˍ ma, a ma k'oˆ leh saˍ ma, saˍ shiˍ laˇ paˇ ceh tiˉ nawˇ yaw saˍ ma ma na, awˬ liˇ shiˍ nyi hkawˇ daꞈ jaˇ saˍ ma chi teˇ g'aˇ. Zuhꞈ cawˬ ve, yaˇ nyi kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a jaˇ mehˍ le chi hk'aw. Ngaˬ hui Covid hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ chi, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve a g'a hkanˍ caˇ ve maˇ jaˇ shehˍ pa taw le. Liꞈ hkawˇ k'a leh, awˬ hkawˇ daꞈ daꞈ te keu piˇ law k'o, yawˇ hui kaꞈ g'a na ve le. Hk'e k'o nyi ma awˬ g'aˇ g'a la ve naˉ. Htaiˇ hkawˇ k'o k'o บำบัดด้วยเสียงดนตรี tehꞈ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve shu htaꞈ taˇ k'oˆ ve, music maˇ daꞈ k'oˆ ma kaˇ laˇ k'o, cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve, haꞈ pehnˇ ve, chi hk'aw, teˇ pawˆ lehˬ, ceˇ heh ve pawˍ leh meh cawˇ pawˍ leh chi sehˉ yaꞈ k'aw taˇ la chehˇ mehˍ le, chi sehˉ yaꞈ k'aw. Oˇ ve suhˍ maˍ peˆ, nawˬ ha nyi bvuhˇ jaˇ heˆ shu kaꞈ. Tawˇ yaw hk'e ma teˇ cehˉ teꞈ hkawˇ, tawˇ yaw maˍ piˇ-oˬ, k'awꞈ gaˬ k'awꞈ gaˬ ve. Haꞈ ve maˇ cawˬ k'o hk'e liˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ ma miˬ shiˍ taˉ k'oˆ la ma. Miˬ shiˍ taˉ maˇ heˆ. Maˇ heˆ. Maˇ k'oˆ le. Maˇ heˆ, saˍ ma maˇ daꞈ k'oˆ k'o. Miˬ shiˍ taˉ maˇ heˆ. Saˍ ma miˬ shiˍ taˉ teˇ g'aˇ lo ma le. Saˍ ma oˇ ve teˇ g'aˇ lo. Saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ miˇ ma maˇ meh le naˍ, saˍ ma naˍ maˇ naˍ k'oˆ ve. Nawˬ k'aw meuˇ a cawˬ ve le leuˇ a. A lo naˍ hk'a bon a tiˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ a heˆ. Naˍ hk'a bon kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ chaw mawˬ k'aw meuˇ cawˬ a k'oˆ la k'o, maˇ hpehꞈ ve le. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve, haꞈ pehnˇ ve. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve. Gaˬ la k'o k'o chaw paˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e gaˬ la k'o chaw paˇ tawˆ la tuˬ ve. Awˬ loˍ k'o g'a tcuhˉ tawˆ la mehˍ le cawˇ k'o. Awˬ loˍ k'o te caˇ laˇ g'a k'awꞈ tcuhˉ tawˆ la heˆ ve. Chi sehˉ, chi sehˉ law k'o co paˇ la miˬ hpaˇ k'o hk'e ห้วยทราย le. ห้วยทราย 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 k'oˆ ve le. Dawˇ nyi, dawˇ nyi, dawˇ nyi, nawˬ co ha k'o, a hk'e le maˇ g'a shu, dawˇ nyi, chi chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ. Miˬguiˬ ha leh tuˬ taˇ pehˬ awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ cawˬ hpehꞈ jaˇ ve le. Dawˇ nyi, dawˇ nyi ceˇ mehˍ. Saˍ laꞈ shiˍ laˇ Lawˇ hkawˇ teˇ hk'e nyiˇ hk'e yaw gaˇ ve teˇ pawˆ e laˇ. Teˇ hk'e laˇ, awˬ hkawˇ laˇ. Yaw yaw hkawˇ maˇ k'a sheˍ. Teˇ hkui k'oˆ ve, paw sha kaꞈ teˇ hkui, haˍ g'awˇ kaꞈ teˇ hkui, chehˇ sha kaꞈ teˇ hkui, naˬ gawˬ kaꞈ teˇ hkui, pyawˬ kaꞈ teˇ hkui, maˇ pyawˬ kaꞈ teˇ hkui, Chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ hkui yoˬ. Oˇ ve kaꞈ chi ve kaꞈ teˇ hkui ceh yoˬ. Oˇ ve kaꞈ chi ve kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ pa taw, a naˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve le. Taˇ dawˇ haˍ, pa taw g'a ve laˇ. Aˉ nyi htaˇ sheˍ htaˇ k'o hk'e, a pehˉ meuˇ g'uiˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi k'o, shaˉ hk'a mehˆ g'uiˬ ce, shaˉ hk'a mehˆ g'uiˬ. Shawˉ pawˍ k'o, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ mehˆ g'uiˬ ce. Chi ve teˇ hpaˍ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, nyi ma taˇ uiˍ, nawˬ hk'a bon nyi ma taˇ uiˍ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve haˉ pui shiˍ lonˉ nyi ma taˇ uiˍ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ paˍ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Kaˇ leh kaˇ laˬ. Kaˇ-oˬ, kaˇ-oˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ-oˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ. Meh keu ve yoˬ. Taˇ beuꞈ laˇ mehˍ, meh keu ve yoˬ. Maˇ beuꞈ nehˬ ha lehˬ teˇ yoˬ saˍ laꞈ-oˬ. Eˬ, mvuhˇ goˇ ve, mvuhˇ goˇ ve, mvuhˇ goˇ ve, oˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ piˍ teˇ maˬ ka la le, chi teˇ yanˇ k'o heh, heh hpawˇ heh hpu shaˍ g'a laˇ k'o mvuhˇ yeˬ ma duˬ-ehˍ, mvuhˇ hk'e cuˇ duˬ-ehˍ, chehˇ poˬ jaˇ, ngaˬ awˬ to k'o k'oˆ ve liꞈ hkawˇ yoˬ. Oˇ, yoˬ, oˇ, hk'e cuˇ duˬ-ehˍ, chehˇ poˬ jaˇ tcuh. Oˇ ve, awˬ chaw hui htaꞈ pa daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ cawˬ gaˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ lo, ngaˬ po ha lehˬ tuˬ maˇ shaˍ yaꞈ shehˍ hpaˇ piˇ-oˬ shaˍ ve, biˇ shiˍ yoˬ. Gu yaˇ gaˬ k'o ce. Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ liꞈ hkawˇ mehˍ le teˇ pawˆ. Hk'a ce pehˍ k'a muiˬ hkawˇ liꞈ hkawˇ yoˬ le chi teˇ g'uiˬ. Christmas liꞈ hkawˇ hk'a peu a. Chi hehˉ, chi shehˉ ve awˬ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le, chi shehˉ ve awˬ. Hk'e kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ le. Maˇ gaˬ heˆ. Teˇ taw taw g'a k'awꞈ k'ai sheˍ le. ตำบลป่าสัก teˇ law 10 kiˇ lo cha la mehˍ, 10 kiˇ lo. 10 kiˇ lo. Awˬ lawn ve kaꞈ, maˇ heˆ, maˇ te chi teˇ hk'aˇ nyi a g'a leh k'o chaw kaꞈ a loꞈ la la. K'oˆ ve yoˬ, a nyi k'o yoˬ. Suhˍ te la maˇ g'a leh k'o, awˬ na maˇ hk'e na maˇ hk'e na. เครื่องนี้ติดต่อ Wi-Fi ไม่ได้ Ngaˬ hui tawˆ ve chaw. เปิด Wi-Fi เนี่ย เนี่ย มันไม่ขึ้นมา Maˇ hk'e k'o yehˬ nehˬ suh nawˬ oˇ te chehˇ hk'e te hk'e lo. OK, jiˇ a shaˍ mehˍ, hk'e ceh heˍ mehˍ le.